Kimlernen sıqça körüşemiz, kimlernen siyrekçe. Olar bekleyler, mına şimdi müddetin mahkeme berilgen müddeti yarısı olğandan soñ olar berecekler vesiqalarnı, bu müddetni, demek, условно-досрочное освобождение dep, bu cinaiy işni toqtatıp, demek, tam tamamile azat etmege. Amma o da bir parça vaqıt alacaq, neçün degende, bu areketlerni yapqan zamanda ükümet, bu taqiqatçılar, olarnıñ maqsadı ne qadar mümkün olsa ziyade bizim adamlarnı çekiştirmege ve ne sağlıqqa baqmağa, ne yaşqa baqmağa, ne qartqa baqmağa, bilemiz, invalid olsun, zayıf, hasta adam olsun, ep bir bu mına Edem ağa Bekirov, bir ayaqsız adam, o qadar hastalıqnen hapishanede yatıp çıqtı. Asan ağa Çapuh bu ağır hastalıqlar qazanıp çıqtı. Bekir ağa astmanen nenen yatıp çıqtı. İnsan şekilde bile olarğa qarşı bir areketler yapılmadı, baqılmadılar olar. Bu sebebinden, mına baqıñız, bizde merametlik degen şey yoq. Muqayt oluñız, qorquñız, qoşulmañız degen areketlerni ükümet yapa, aman tekrardan aytam. Ne bu bizim dört tane semendeşimiz Asan ağa Çapuh, Bekir ağa Degirmenci, Kazim ağa Ametov, Ruslan Trubaç, ne olar qorqtılar, boysundılar, ne başqaları.